Masha pabien Sterke Rancho, nos ta ta spera ku boso sigui meskos òf mihó ke ta awoki i ku boso lo sigui haci bon trabou. Awe mi ke un charla over di playa i mi ta yega te mas o menos aña sinkuenta ora mi ta stop pasobra asina ta bira muchu largu. Mi sa wak bon p'e tempu tambe pasobra mi tin hopi material si mi tene kidao mi ta papia largu pasobra mi ta programa pa papia largu. Mi pone telefon pa mi wak e ora. Oke. Sí. Tin diferente plan pa selebrá eksistensia di doshen aña di playa otro aña, na 2024. Pero tene bon na kuenta ku no ta playa, pero ta e nòmber Oranjestad ta di 1824. Playa mes ta eksistí segun mi por lo ménos treshen aña. Mayoria di e historiadornan ku ta skibi over playa ta bisa ku playa originá despues ku e komandor a bin biba pabou òf despues ku nan a traha Fort Zoutman. E komandor en kaso kasi sigur ta Jan van der Biest uno, di ku ta ta komandor di diesshete sinkuenta i seis pa diesshete pa sesenta i ocho. Por ta tambe ku e ta un di e otronan, pero e Jan van der Biest ei a muda bin biba na Ponton. Anto Fort Zoutman Nan ta bisa dus of ta e mudamentu di e komandeur of ta Fort Zoutman. Fort Zoutman a wòrdu traha na, el a keda kla na diesshete nobenta i ocho. P'esei mayoria di historiadornan ku ta bisa kuenta historia di playa ta bisa ku playa a originá den e periodo ban bisa di diesshete sesenta pa diesshete ochenta nobenta nan. Pero e komandeur a bin biba pabou pasobra playa ta ta eksistí kaba i kontrabanda i pirateria a kuminsá bai ven man. I e forte a wòrdu traha pa kombatí kontrabanda i pirateria i spesialmente pa para e inglesnan ku den tempu ku nan a traha e forte na diesshete 98 tabata enemigo mortal di e hulandesnan. Tempu ku e spañónan a bin biba na Aruba, no biba, nan no biba akinan, kasi nan biba akinan, pero mas o menos mil sinkushen ei Aruba a bira, nan a kuminsá manda riba Aruba, ta kasi sigur nan a usa Spaans Lagoon pa drenta Aruba. E tempu ei nan a usa, mi ta kere kasi sigur Spaans Lagoon komo waf pa drenta Aruba. E sitio ta un sitio mas bieu di Aruba, unda bo ta haya kos arkaiko, bo ta haya di e periodo seramiko, bo ta haya di e spañolnan i bo ta haya di e hulandesnan. Tempu nan a traha e ultimo brug i a daña hopi kos einanan ku ta storia, ku ta parti di nos historia. Dus Mayoria ta bisa ku e ta dia nan a bin pabou òf dia traha fòrti, pero playa ta eksistí por lo ménos treshen aña i pa duna algun ehempel komo prueba mi ta duna tres ehempel, un karta di dieshete 1732, un notisia den korant di 1757, esaki ta referí na un dokumento di 56 ku mi no por haya den purá, mi tene pero mi no por haya. i un karta di dieshete sesenta. E dokumento mas bieu ku mi konosé ku ta menshoná Paardenbaai komo waf ta un karta di e gobernador di Kòrsou, Pedro Juan Pedro van Collen. El a ta gobernador fei 31 pa 17, 31 pa 38. Anto den un karta ku el a skibi na 17 di òktober di 1732, e gobernador ta manda bisa e atministradornan di West Indies Company na Hulanda ku e pirata korsario spañó Juan Antonio de Diaz de la Rabia a kapia un barku franses den waf di Paardenbaai i manda su tripulashon tera pa sakia ku plunder. E ta na hulandes, bo por lesa Weidens ta Weiders ta verder. De Weiders hebben de eer aan uw edele over te zenden de procedure van een een Juan Antonio de la Rabia, thans in deze onze fortesse gedetineerd, wegens het aan het eiland Aruba in de Paardenbaai, een Franse bark die van hier, die bij Curaçao, vertrokken was, te hebben gespolieerd, spolieerd ta kapia, to spoil, ta nan ta usa na ingles ain, gespolieerd en de veroverd, en de kap, kapia, el a konkist'é, en de om een landingen voor zijn volk aan het genoemde eiland te hebben laten doen. Dus el a kapia barco i el a laga su hendenan kos na e tera. E otronan mi ta bai lesa anto pasobra ta dura muchu largu. Dus na diesshete trinta i dos kaba, esei ta karta e karta ku mi konosé mas bieu ku ta menta nòmber pero por tin por tin mas bieu tambe. I esei ta un korsario pirata, korsario pirata eigentlik ta kasi mesun kos pero si si ta bo partido bo ta yama e korsario si ta di enemigo bo ta yama e pirata i Esaki ta tur spañó, pero inglesnan tambe ta ta bin hopi. Anto tin un un otro ehemplo ku mi tin ta di un karta di di Laurens Kroes eigenlijk na diesshete sesenta i sinkuenta i seis, pero mi por haya e karta, pero mi haya un korant di un aña despues. E ta un tiki bruha, pero anyhow e ta bai e ta bisa ku un kapitan James Watkins ku a sali for Antigua anto ku el a el a bin na Aruba anto el a kapia den e e Paardenbaai el a manda su hendenan tera el a kapia dos barco di Kòrsou. Den den bai. Anto e o esaki ta di diesinku diesshete sinkuenta i seis diesshete sesenta tambe mi tin un tin mas pero mi ke sa aki tambe so aki bo ta mira ku esaki ta un karta di e kap e direkteur e gobernador na te e momento e direkteur Jean Rodier ku ta ta anto Jean Rodier ta bisa e karta ta di dies ocho sesenta si e karta e karta ta di dies dieshete sesenta anto e karta ta bisa ku un tal kapitan George Taylor a drenta waf na playa koe dos barko di Kòrsou i un di Santo Domingo ku ta tai anto El a bai ku nan. Pues, esaki mi lesa dura muchu tempu. Pues, playa no ta eksistí doshen aña, playa ta eksistí segun mi por lo menos treshen aña. E dokumento mas bieu ku mi konosé ku ta menshoná Paraguay ta manera mi a bisa e karta di gobernador Van Collen di diesshete 32, pero E mapa mas bieu ta menshoná Paraguay ta di diesshete 73, e bista mas bieu riba playa ta diesshete diesocho diesinku i e mapa mas bieu ku ta menta e nòmber Oranjestad ta diesocho 25. E dokumentonan ku mi a kabi mustra awor ta di Nationale Archief na Den Haag. E mapa mas bieu ku mi konosé, ku ta menta nòmber di playa, ta e mapa ki tambe ta den Nationaal Archief, pero bo por wak riba e site, via e site di Biblioteka Nashonal tambe, e kolekshon Aruba AW, kolekshon ku un L dos C. Bo por wak e mapa aki si bo bai na e kartanan. Riba e mapa di Engelbertus Horst di diesshete setenta i tres bo mira entre otro un detaye di playa. E mapa mes ta un kustmap, bo ta mira ta un mapa hopi grandi, ta lugarnan na e kosta so e tin. Anto na e kosta di playa. Lus kora pero mi ta kohe. Berde. Sí, aki bo ta mira, ta bisa aki ta e lugá, plaats waar de barken kielen. Kila mi kisa ta na spañó pero kielen ta ora nan ta pone barko riba su banda pa traha riba dje. Esei nan ta hasi esei nan. Ta mira kinan entrada di Paardenbaai dje boka. Anto aki bo ta mira lagun di Henchi Cruz ku ta hopi mas largu. E lagun ei fei tempu e kaba ta yama te den siglo binti lagun van Henchi Cruz. Mester sigui yam'é asina eigenlijk. E lagun di Henchi Cruz. Dilanti dje bo ta mira un lugar ku semper nan ta tin problema kuné te den aña sinkuenta nei. Ku e ta e ta forma un zandbak, bank. E e tera ku ta bin fei Rooi Manonchi via e lagun di Henchi Cruz ta ta forma un zandbank. Akinan ta ta yena e lugar ku santo. Un zandbank, si mi no ta kiboká ta yama e kai tambe na papiamento. Socoré. Pues esaki ta e kachi mas bieu. Techniek ta. Esaki si ta traha? Den siglo diesocho, foral na fin di diesocho, e inglesnan i e rubianonan tabata hunga kako skondí rònt di playa, rònt di Paardenbaai. I na aña dieshete noventa i ocho E gobernador Lauffer laga traha fort di Fort Zoutman pa defende Aruba, loke no a yuda mucho pasobra den e periodo di diesocho shete pa diesocho dieseis ta inglesnan tata doño di Aruba y ta nan tata manda akinan. Y dor di esey cu nan tata den e periodo dieshete diesshete pa diesinku, loke nan ta yama den historia Tweede Engelse Periode, pero pa Aruba no tin Tweede Engelse Periode, pa Kòrsou si eigenlijk, pero den e periodo di shete pa dieseis e inglesnan ta ta manda na Aruba, anto e bista mas bieu ku nos tin di playa ta un akwarel ku un dje ingles den, Richard Bateman Lloyd, ku a identifiká sinku aña pasá den dokumentonan di na Kew Gardens na London, e a pinta e akwarel. Di unda e akwarel ta mi sa. Biblioteka tin un kopia grandi, Michel Bakker ku Kose Klooster di Bouw op de Wind tambe tin un kopia, pero unda e origineel ta mi no tin idea. Riba e Aquarel di Lloyd ku by the way ta tata kasá na e momento su di dos kasá tata un kurasoleño señora Kok famia Kok di Kòrsou nan e a pint'é anto riba dje nos ta mira esaki ta un detaye nos ta mira diferente kasnan dje hendenan ku ta bira na playa bou dje tin despues mi ta mustra un Ey, no esaki ta mustr'é lo. Bo ta, bo ta mira e bou dje bo ta mira un legenda riba riba wak riba e kachi ku nan tin na Biblioteka Nashonal online bo ta mira nan e nòmber, tin numero hunto tin e e. E ta bisa bo kiko e kasnan ta. E mi ta bai mustra tur esaki ta un detaye, anto riba e detaye, ami por mira bo tambe, riba e detaye bo por mira diferente seronan patras ei, e ta e ta manera un loke nan ta yama kulise perspectief, dus e no ta un kulise perspectief pero e ta manera lag trae otro, patras bo ta mira Casi sigur ta Cerro Biento, Hooiberg cu Canashito, pero Canashito ta mas grandi cu nan tur. Anto dilanti bo ta mira e cas di comandante cu e bandera ingles riba dje. E cas di comandante ta unda ta Plaza Daniel Leo awoki. Anto pariba dje bo ta mira un cas cu ta di Jean Oduber, e promé Oduber ku a bini Aruba. Promé Oduber nan fei dje tempu e kaba ta tin kas den bario den ku despues a bira pa misa Wilhelminastraat bai pa bou. Jean Oduber ta tin un kas einan, anto dilanti dje bo ta mira Forti. E forti no ta tin e toren ainda, e toren ta di diesshete sesenta i ocho mi kisa, pero e forti ta diesshete diesocho sesenta i ocho e toren ta, pero e forti ta di diesshete noventa i ocho. Anto bo tin e forti ku e bandera ingles, anto ban di e forti pa pa. Pa norte forti mira Huisje Hart. Eigenlijk mi ta kere e kas mas bieu di playa. Mi Huisje Hart ta ta di un komersiante Hart. Ta ta ofisina maritimo den siglo binti. Awor ke nos por ser por yama e Huisje Mansur. So mi kisa ta el a bira di Mansur. E ta un restaurant italiano. E Huisje Hart esei ta un di e lugarnan mas bieu na riba e mapa. Wak bon kon e e kos ei ta kore. E ta keda. Wak bon kon e kosta ta kore, e kustlijn. Dus e kosta ta pasa net dilanti di e forti. Pasa ki nan unda ta ta e waf, esaki ta un kas di duana, ta duana. Net e waf, waf di rei mi ta kere esei ta ta. Enton esei ta kas di komandante, esaki ta difisil pa bisa kiko ta, bo ta bo por lesa mas o menos kiko ta riba e kos ei, riba e legenda. Enton Loke ta straña mi ku aki patras djeshete e ta parse na Canashito ta tin e kas di James Canford e ta para Searchers House i di Canford Searcher ta un duana kas di duana pero ta straña ke ta tin e leu ei anto di James Canford James Canford por ta tabata e ultimo gobernador ingles na Aruba mi no ta sigur. Nan ta bisa asina, tin ta bisa asina, entre otro Alof, pero bo ta haye komo komersiante na Kòrsou nèt un aña promé ku e Akarela ke ainda. I el a ta na Aruba tambe, el ta tin barku na Aruba asta despues di diesshete o diesocho diesseis ku e inglisnan entregá e isla. E ta pèrdè pidi pèrmit pa bai Colombia mi ke sa bai Palo di Brasil trese pa Antia. Dus asina bo ta riba e mapa aki, riba e potret aki ku ta, bo bisa un potret mas bieu ku nos tin di Aruba, bo ta mira diferente kas. Tin hopi mas i hopi mas interesante tambe di otro famianan. Anto. E ta keda pega, jammer. E promé menshon di e palabra dorp, Oranjestad, ta riba un mapa di durante data diesocho binti sinku. Problema ku e mapa aki ta ku e hòmber a pint'é, Van Sprengler, un kapitan, un marinero, un kapitan, un soldá, a a hasi midimentu di Aruba den aña mas o menos diesocho binti nei y e mapanan cu ta awor imprimi ta di diesocho binti sinku y e Reinier Frederik van Raders kende a bira gezaghebber na Kòrsou na di periodo gobernador ta yama gezaghebber e a añadi diferente detaye riba e kachi aki anto e kachi e version aki. Tin hopi vershon. E vershon aki ta un di esunnan mas bunita mi ta haya, mas limpi, ta di Universidat di Utrecht unda mi ta biba. Anto, pero tin un di Universidat di Amsterdam tambe ku bo por bira online. Anto, nan ta varia un tiki, pero tur ta basá riba e mesun karchi. Anto, e kamindanan ku bo ta mira riba e karchi ta depende na e momento di hayamento di oro. Pasobra bo ta mira ku tin un kaminda ta bai for e playa ta bai Rooi Fluit, na Rooi Fluit unda nan a haya oro prome biaha na 24. E otro kaminda esei ta pasa pa nort di pa sùit di Hooiberg i un ta pasa pa Kanashito. Esun pa sùit di Hooiberg ta bai Arikok, ta bai na un kas na Arikok. E kas di Arikok ei ta e kas unda e direkteur di e mina di prome mina di oro nan ta biba. Anto bo ta mira un otro kaya ta bai for e playa pa nort di Kanashito pa Serban di Serbiente ta bai ariba. Anto e ta pasa yega pa Fontein. E ta yega te Fontein. Esei eigenlijk ta kaminda bieu ku nan ta bai San Nicolas pa riba. E tempu ei nan ta bai pa nort anto sigui pa nort. Òf bo ta bai ku barko anto bai mester bai Cerro Colorado. Anto riba e algun di nan bo ta mira kaminda di nort pa e E misa di Santa Cruz di di Playa. Pero tene cuenta e misa aki no ta e e misa San Francisco di awoki. E misa aki ta e misa bieu. E misa aki ta e misa cu a wordo traha na 1813 mi kisa. Anto esun di San Francisco na Playa a wordo traha na 28 nei mas o menos tres aña despues di e mapa aki. Anto esaki loke ta para dieseis ei cu ta e cu ta e Esei ta misa católico di nort, esaki ta misa di playa. Pero esaki ta e misa cu ta ta na Solito, na Banifeld di RCA nei. Dus hopi mas pa nort y hopi mas pariba ke e misa actual. Anto bo ta mira hopi cunucu riba dje tambe. Podisé esaki por ta esun ku ta para nèt riba panòt di e dòrp Oranjestad, esei por ta Mon Plaisir. E por ta Sividivi tambe, pero e por ta Mon Plaisir tambe. Anto riba e mapa aki bo ta mira ku nan ta menta e nòmber Oranjestad. Mayoria di hende ku ta bisa ku e Oranjestad, e nòmber Oranjestad di diesocho binti kuater, si nan sa un fuente, nan ta menshoná e buki di Gerardus Balthasar Bos, kende ta ta e domi na Kòrsou fei diesshete, diesocho binti sinku pa diesocho trinta i seis. Anto den e periodo ei ku el a ta domi na Kòrsou, el a bin Aruba un seis, shete biaha. E ta bin Aruba pasobra Aruba no ta tin domi ainda. E promé domi di Aruba a bin na diesocho sinkuenta i ocho, osea ta ta imperio. Dus Bos ta bin Aruba, anto Bos den su de, el a skibi un un Reizen in West-Indië, anto tres tomo, tres tomo, anto den e di dos tomo ku a wòrdu publiká nèt promé ku el a muri segun mi, òf despues ku el a muri mi kisa su yu a kose pero el a wòrdu publiká na 36 i dos tomo anto den e dje e ta konta kon e komandeur di playa a kont'é kon loke nan ta yama het dorp aan de Paardenbaai a haya e nòmber Oranjestad. Bos mes no ta menta nòmber, e buki aki tambe trouwens bo por les'é riba site di Biblioteca Nacional. E ta menta nomber, pero por ta casi sigur, ami ta kere ta ta e ta referi na Comandeur Jacob Tielen, Jacob Tielen un, cu ta ta comandeur di diesocho binti dos pa diesocho binti seis, pero por ta Simon Plats tambe of por ta hasta e esun cu a sigui Simon Plats, Simon Plats ta un aña so la ta comandeur, despues a muri, y pero despues a sigui e Johan Frederik Waters Gravenhorst, cu a bin Aruba pa haya di oro, a bira comandeur fei 1827 pa 1837. Dus un di e tres ei, ami ta kere ta Tielen a conte, anto Tielen ta conte cu e gobernador a bishita Aruba den luna di augustus. 1824. Anto Bosch ta skibi ku e tabata un inspectiereis, pero no ta berdad, e tabata un inspectiereis. Motibu berdadero ku el a bin Aruba ta pa kohe lomba di Tielen. Pasobra ora nan a haña oro na Aruba 24, Tielen a tarda komo tres, kuater luna promé ku el a avisá e gobernador na Kòrsou ku nan a haña oro. E tabata tin un free for all banda Rooi Fluit. Pues el a bin pa kohe lomba di Tielen i despues un aña despues nan a kita Tielen tambe nan a bai nan a nombra Plaats. P'esei el a bin Aruba. Anto e ta konta, Bos ta konta kon e gobernador a duna un komamentu pa e grandinan, e hende di plakanan di playa i pa e kosnan sivil, e empleadonan sivil. Anto ku un sierto momento el a el a brinda, e gobernador a brinda pa het welvaren der paardenbaai. Anto esaki a kousa un tiki konfushon pasobra kiko e ke men, pasobra bo por ke men e boka, bo por ke men e waf, bo por ke men e pueblo ku bo bisa paardenbaai. Anto e ora e komandor a usa e situashon pa mustr'é ku playa no ta tin un nòmber ainda, anto pidié pa duna playa un nòmber, ya ke ta nòmber duna playa un nòmber. Anto nan a proponé diferente nòmber, anto ora ku e nòmber Oranjestraat a kai, Anto e ora e esnan presente a grita, Huzé, huzé, huzé! Anto leve, leve de Oranjestad, zij groeien en bloeien. I e Oranje ta referí na e famia real, e fei di Stadhouder Willem I. A haya un principado Orange den Provence na Francia, den zuid oost di Francia. Dus nan tabata principe di Orange, di Oranje. Mescos nan tabata condado di Nassau na Alemania. Dus esey ta e nomber Oranje. Loke ta straña mi den e henter e storia ta ku oke e ta ta na Aruba pero ora el a bai Kòrsou e ta skibi den su ya ora el a yega Kòrsou e ta skibi den su shurnal den su diario e ta skibi tokante e biaha ku el a bai Kòrsou despues di esei nos sa presis kon kon ki dia el a ta na Aruba i ki a pasa i e ta konta. Kon el a duna instrukshon pa selebrá Dia di Rei? Pasobra e dia 24 di ougùstùs e rei di Hulanda a hasi aña. Anto e Willem I hasi aña dia 24 di ougùstùs. Anto e ta duna instrukshon kon pa selebrá e fiesta. P'esei ami ta kere Ku kasi sigur e nòmber Oranjestad a originá dia 24 di ougùstùs. Esei ta mi teoria basá riba e echo ku ta trata di dia di rei. Anto e ta duna diferente kos. Un punto a saka afó ku e ta bisa ku nan mester tira e barkunan di guera mester tira kayon ocho or, djeros or i kuater or atardi. P'esei nos por hasi e mes kos otro aña. Un grandi playa ta ta e tempu ei, nos por lesa den den un publicatieblad unda nan ta pone e wetnan, e leynan. Anto e ta bisa precies, het district van de Playa, mira bon cu e tempo e caba nan ta usa e nomber Playa, pero pa e districto. Ya mi ta mi ta papia di Oranjestad ta Playa mi ta yam'e, mi ta papia di Caya Betico pero un caya grandi. E ta bisa precies kico ta ta e prome districto, ta fei Fort Zoutman bai pabou, fei ten zuiden van de zee en ten noorden van de lijn Hooiberg of di Tankelender bai Manchebo y na e oost fei oosten fei Hooiberg bai Parkietenbos. Esei tabata e districto di Playa. Riba e mapa aki di Johan Bujon por mir'é fiho tabata e Playa bira na 1866 el a bira prome districto unda bo ta mira e stippellijn fei Hooiberg pa Manchebo unto pa Parkietenbos esei ta e districto Playa anto e ciudad ta ta forma parti Oranjestad ta ta forma parti di e districto. Dus te na 86. 66 Playa bira promé distrito. Promé Sabaneta, no Sabaneta, pariba ta ta promé distrito, di cual Sabaneta bira parti, pero despues Playa, Playa ta ta derde, pero Playa bira esun di promé. Kiko Playa ta ta ta? E ta skibi precies den e publicatieblad. Mi ta sigui e full pasobra e ta mucho largo, pero e ta e ta menta diferente nomber ku nos sa i i nos tin e e bukinan di konsesi di teranan i nos tin domainkaartnan di diesnuebe diesdos. Bo por haya terenonan aki riba nan. E ta menciona entre otro Gomez, e weduwe Scholte, cu ta su señor Balantina, un cierto Luidens, e misa catolico, anto e pasait di trankera di Socotoro y despues pasa Pariba mi kesa di e konsesi di Pieter Ridderstap te na e zoutpannennan di di Capriles. I eigenlijk riba e kaartje di diesnuebe diesdos, dus riba Werbata kaart, bo ta mira ku e ta kambia un tiki pero no mucho. I riba e kaartje bo por mira kon loke el ta bisa ta ku Playa E ta mustra ku playa ta ta di un di un tereno di un Jan George Cruz ku ta yu di Lawrence Cruz. E tereno aki di bandanan ta ta di Cruz hasta Mon Plaisir ta ta di Jacobina Regina Cruz. El a kasa ku Bazian nan ta bisa di Bazian despues di Figuerio pero e tereno aki ta ta di Cruz. Anto e ta bisa e ta bai pa nort, anto pasa mani Sividivi, ku ta di e señora Valentina, anto bai bai pa kinan pa nort, pasa bani misa katoliko, pasa pabou di Sokotoro, bai den tereno di Ridderstap, bai pa sùit na e lagun di Apriles. Anto tin otro manera tambe bo bisa e limite di playa tabata e a bisa esnan normal tabata natural tabata Paardenbaai, e lagun di Hentje Cruz y e Zoutpan. Anto bo ta mira den e nomber di e kayanan ainda lastimamente esaki a bira John G. Emanstraat, nan tin nada kontra dje, pero nan mester a laga e nomber bieu nei. So esaki ta e Noordstraat, ta esei pa nort. Esaki tabata Weststraat, bani pariba ta e kaya net ora bo pasa luga e Brenchi bai pa nort, despues di Colombiostraat ta bin Weststraat. Dus esei nan ta e limitenan di Blai, dus Noordstraat, Weststraat, Zuidstraat ku ta ta paralel ku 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 pa zuid di Wilhelminastraat anto Weststraat. Dus esei eseinan ta mas o menos playa te na na dies nuebe bintidos. Ami ta kere ku pa hopi tempo E kaya mas prinsipal, e ruta mas prinsipal di playa ta ta ban bisa e ruta di Wilhelminastraat bai pabou, yega e kas di Beschermer, Plaza den Alerio, sigui Havenstraat bai pabou anto pega den bou Baranka na Weststraat. Esei ta ta parti prinsipal. Anto despues a bin Kaya Grandi, Nassaustraat, Kaya Betico Croes. Tene kuenta ora swapi di playa ku te na aña sinkuenta i te aña binti ocho ya te na aña binti ocho un gran parti di e parti pa sùit tabata lamá. Unda nos ta sinta awoki tabata lamá. Nos ta sinta den fondo di lamá awoki. M'a pint'é, esaki ta un mapa di Hartog, den buki di Hartog, pero m'a pint'é kòrá den manera ku e kaminda ku e frontera ta ta promé. Bo ta mira ta e lagun di Hentje Cruz, bai pa nòrt, bo ta mira ta pasa pegá pegá ku e fòrti, pasa Pegá pegá ku Daniel Leo, anto ta bira asina aki, anto ta bai na e kosnan di Capriles. I e Caprilesnan ta ta ligá ku e mannan. Eigenlijk si wak bon kinan riba kachi di 12, bo ta mira e tanki na rancho. E tanki ta wòrdu traha dor di Cornelis Eman, bo ta mir'é einan na rondó. Esei ta e tanki ku Cornelis Eman a traha na 2005. I Cornelis Eman ta yu di un Capriles. Su mama ta Capriles. I su tata, promé kasá di su tata, tambe ta un Capriles. Su tata ta kasá ku yu di David, David Capriles, anto e ta kasá ku un yu di nieto di Capriles. Dus nan ta ta ligá kuné nan ta tin haber ku e kos ei tambe. Dus oke esei ta e mapa mi tene keda ku tempo. E potret mas bieu di playa ku a wòrdu publiká ta un di 1885. Ku ta fasiná mi, bo ta mira dos hòmber sintá ta wak, nan ta sinta riba un muraya, loke nan por a mira ta esei ku ta bini abou nan. Pero e problema ta ku e skol ei, ku ta ta skol e tempu ei, a wòrdu traha tres aña despues di e potret, dus e ta ta ainda. Pero loke bo ta mira tras di e skol, bo ta mira e toren di misa, kerki, i ban di e toren, pabou di e toren bo ta mira e kas di Oduber, Horacio Oduber. Asina aki, aki bo ta mira kon e kai ta ta, bo ta mira ku ta ta lama, aki ta fei saka fei forti, anto pa pariba ei bo ta mira e toren, aki bou bo ta mira e toren tambe, anto e kas di Horacio banda di dje, anto esaki ta ta e kas di Gezaghebber ku ta ta te na djes nuebe kuarenta na unda ta Plaza Danaley awoki. Bisa wak ku mi pura. Ta nan ta dos kai grandi despues, hopi shen aña mas o menos despues, mas o menos aña 20, den aña 28 nan a kuminsá asfaltá kaya, i nan ta bisa ku esei esun potret ariba ta Nassaustraat. Sai di ariba pa ariba pa bou. Nan di makan bisa a sla ima dood ami no mi bo lokalis'é pero podisé e banda pa norte unda kapi kos ta ta biba kapi Wever tata di dokter Oswald anto e edifisio haltu na banda ta unda Aristides Wever ta tin su lugá prende. Esun abou ei si ta konosí. Riba e sei bo tin diferente kos ku no sa ainda. E kas ku e daknan tres daknan grandi riba bentana ta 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 Bibi Ruiz. Anto esei ta unda Berlinska ta tin su luga despues, mas o menos den Nassaustraat. Si bo wak bon te na fin bo ta mira e Hooiberg. Dilanti e Hooiberg tras di e kas di Frans Cruz bo ta mira un toren sin un dak. Esei ta ta di dever. Anto esei na banda derechi ta un di e edificionan mas moderno na aña 28 di Dudun di Turi den nan sector. E structura ta ainda. Dus aki na unda ta pes un shopping nan einan ta e cas di Bibi Ruiz mas o menos. Na fin einan bo ta mira entre otro e Number One Store di Fuchs y Gelbstein. Anto esaki ta por trae di kunsamentu di di playa di di kaya grandi. Net nan kabi traha Manhattan Store na banda derechi anto Casa Matias na banda robes. Esaki ta dos por trae di mi kolekshon. Esaki ta saka di dor di Bertus Bertus ta e prome direkteur di Aruba Tourism Commissie. I bo por data nan dor di e biu bieunan ei. Ok. Asina despues so mi tempo a yega, bai muchu leu, pero bo ta mira ku den aña sinkuenta riba kachi, prome kachi di Esso, Esso Road Map, bo ta mira e bario nobonan ku a bin. Dus bo ta mira ku a bin aki na nan Klip Angel. Aki, aki mi kier a mustra ke unda e lugarnan ta, pero Dus bo ta mira ku a bin Klip, a bin Mon Plezier, tur esei nan a bin despues di kuarenta. Mira Dakota mas pariba i bo ta mira manera sort di village sofisticá pa e stranheronan, pero hopi mas sofisticá ku e village sekular. Anto bo ta mira Sokotoro tambe, ku nan a kuminsá traha kas Sokotoro i na Kompanashi. Kompanashi tambe pa nort di misa. Eseinan ta fin di aña kuarenta na esnan. Klip ta na ta kumsa na fin di aña binti kaba e reserva ta muda fei fei pabou Zagerashuis pa e Kòrsou. Pero bo esaki mi kier mustra komo ultimo, pero nèt esei no ke bin. Pone ultimo slide pa mi. Ok, pa mi caba si. Ok, dia eh, dia 24, manera minister Wever a bisa caba, eh, e fecha tin un algo magico. Dia 30 di januari 24, Aruba haya su prome reglement moderno. E reglement van administratie en bestuur op het eiland Aruba, cu a introduci e, e, e districtonan nobo y a introduci wijkmeesters, a introduci vrede, vredes, vredegerecht. Dus nan a cambia di e sistema bieu cu e capitan y luitenant di Indian pa un sistema nobo moderno na diesocho binticuatro. Diesocho binticuatro na februari nan Willem Racijn a haya ora na Rooi Vlei y probablemente segun mi Dia 24 di augustus 1824 playa haya e nomber Oranjestad. Y cien aña despues, dia 14 di augustus 1924, John Oswald Boyd, William Clark y Captain Rogers, Robert Rogers, a yega Aruba for Kòrsou ku e bapor Brion. Nan a keda un siman y nan bishita, nan bishita a resulta den establecimentu di e compania Lago na Aruba, ku a kumsa e parti moderno. P'esei ban selebr'é otro aña dia 24, si bo puntra mi, y kisas nos por laga barco di marina hulandes tira shen un tiro di cayon meskos ku nan a hasi shen noventa aña pasá. 33 ocho or, 35 djerason y 4 cuatro or 33. Pakiko shen y un mi sa, pero anyhow ta shen y un nan tira. Esey ta loke mi kier a conta den pura mi ser a pura. Danki Piante. Bo ta bai puntra si tin pregunta. Bo ta tuma sinku minuut pa esei. Alright? Danki na señor Martes. Nos a disidí ku nos ta bai duna sinku minuut pa esnan ku kisas por tin pregunta pa señor Martes ku e por kontestá. Nos tin un asistente di Stichting Rancho ku lo ta den sala ku un wireless microphone. Pues boso tin sinku minuut pa hasi pregunta na señor Martes. Nos a mira ku tin dos pregunta kaba. Nos ta kuminsá kinan. Sí. Y djei señor otro. Ok. Sí. Bon dia, mi nomber ta Di Stefano Wernet. Dòkter Martes, danki pa e presentashon. Un pregunta kòrtiku mi tin. Otro aña nos tin e doshen aña Oranjestad, ya su playa, manera ku señor a splika ta mas bieu, treshen aña. Pero ki dia lo ta e fecha ideal pa e wòrdu selebrá? Basá riba dokumentashonnan históriko. Ma nan a bisa dia 24. 24. Augustus. So, e dia ei nan a selebrá e rei, dia di rei, anto mi ta kere ta e dia e e gobernador duna un komementu, anto e dia e kos ku bos ta konta a pasa. Ok, danki pa e konosimiento i e historia. Danki, Dòkter Martes. Nos tin un pregunta na e mesa aki banda. Sí, masha pabien, Dòkter Martes, tremendo. Nos a siña hopi, hopi awe mainta, sigui ku e sublime trabou pa Aruba i ful e Reino Hulandes. Dòkter Martes a menshoná bèrdat e tur unda ta haya, ban bisa, dokumentonan bieu for di archief, bijvoorbeeld na Hulanda, pero mi kier a kòrda tambe ku Dor ku Aruba i e parti dus Hulandes kinan ta kasi 400 aña nos ta pertenesé na Hulanda, ku tambe tin hopi informashon di Karibe i di Aruba, siguramente na e otro paisnan den region, Colombia, Venezuela, pero tambe na Alemania, Spaña. Dus e parti ei ta bon pa nos keda den kontakto, dus tur e historiadónan di Aruba, Archivo Nashonal, Biblioteka Nashonal mes, ku e biblioteknan aki, e archivnan aki di e paisnan grandinan aki ku semper tin tesoronan skondí. Tambe mi kier a menciona cu hopi bon kico Dòkter Martes a bisa, e cambio di cayanan cu tambe tin ami, mi sa cu tin hopi hende preocupa cu de repente ta cuminsa cambia cayanan cu tin asina hopi aña cu nos conoce. Por ehempel, djis un voorbeeld mi ta duna, señor Dòkter Martes a menciona awor e Emanstraat, pero tambe nos tin e caya di dus Milo Cruz cu tambe a worde cambia. E Papa Juan Pablo di dos ku segun mi tabata rondweg si mi no ta ekiboká. Dus e ta un trend ku mi sa ku tin hopi hende preokupá paso kiko esei ke men ora ta kos a kambia kaya manera pa loko e ta kibra nos kultura i nos identidat. Paso pa un motibu nan tei e nan shen aña òf ta dos shen aña ku nos ta yam'é asina, anto asina parti di nos kultura ta bai pèrdí. Por último tambe mi kier a menshoná ku Dòkter Martes tambe a Touch base riba e parti di monumentonan. Oranjestad tin hopi bunita monumentonan, pero tambe e trendnan di otro aña ku tin hopi hende preokupá ku kasnan típiko, mi ta keda un rato na Oranjestad, ta wòrdu bendí, tin problema di e ervenan, nan ta pleita ku otro, no ta yega na un solushon, ta bendí òf e ta verval, ta bira un ruina i ta basha ku bulldozer. Mi ta djis menshoná, por ehèmpel, e un ku ta ku ántes tawata Papiamento Restaurant, segun mi ta famia Arends, si mi no ta kiboká boso korigí mi, ku ta un ruina, pero mi a kabi haña bon notisia awor ei ku nan ta bezig ku e ta bai wòrdu renobá, ku berdaderamente ami ki ora mi pasa den e kaya ei mi wak e kas einan, Yora so bo ta cuminsa yora pasobra e ta increibel cu un di e monumentonan di mas bunita di Aruba, di Oranjestad y Keremi di Caribe ta un ruina. Anto esey ta un trend cu mi ta kere ta yega un momento cu Aruba, Parlamento di Aruba mester pasa un ley pa declara tur cas cu ta riba 50 aña manera United Nations ta bisa, Un monumento. Esei ke men ku no por yega just bash'é ku un bulldozer abou, pero mester yega na un solushon pa renob'é i pa keda un monumento pa soshonnan keremi. Awor si mi ta sluit af, turismo, bo tin turismo, e turistanan awendia ta buska kultura pa wak, arte, monumentonan, anto esei ta hopi plaka den lachi di pais Aruba. A yega ora pa nos lanta for e soño i pensa ki baló e kultura di Aruba tin. Masha danki. Danki. Bon di pregunta, right? Pregunta pa señor Martes? Ok. Alright. Nos tin mas pregunta? Bo, basicamente 5 minuto pasa caba, sí? Nos ke gradisi señor Martes.